Pranoi sao wngkha juri tumung nwng party o ba jekunu jaga tumung sakai nono nai nai nai. Bo kok rok jati rok tini swngo. Tini bujang man hwnkhe mwtwi do. Chini emnai puja ni kam hinwi 2 din tongo. Hwnkhe 2 din hwnkhe ani aro noi jona borok tongo. Hwnkhe ang keno sahar maliya. Hwnkhe agi master rok ano samo tongo. Chini oro yong ni bagwi belai wngkha. Hwnkhe kisa pai poriskar khe ridi. Hwnkhe jokhon 2 din ba lama o joto phaikhe no poriskar tongo. Hwnkhe ang abo kiya khairi rikha. Hwnkhe tamo wngwi pusko member bai norok jogajog khai kam khaiya. Watwi rok hinwi borok ano hino. Bektigoto kam khairu. Watwi rok hin sata bo. Hwnkhe sabo sabo bo? Ha? Sabo sabo? Abo khe wngkha pusko bai Pranoi. Atin so. Borok khe tam khlai? Borok khai to BJP khaio. Ang khai to kaisa Tipra Motha ni member hinwi khai tong kha tak khai. Bo ward ni member? Ang khe 5 nong ward ni member. 5 nong. Bo kami ni? Ha? Bo kami ni? Kolakha para ni. Hwnkhe bujangma khe buphuru buja? Bujangma khe tini emne 9ta ni somoyo bu. Emne bokhorogo bu chiri khe. Bo jaga phaidani bujak? Phaima khe ang oro tini jono, oro wngkha meeting o phaini hinwi phaiphuru o tini borok. Meeting o phaidani bujak. Khorok bwswk rok buna? Ano buchirina le bo kaisa no. Tai khai to borok gana gana jotono wngkok khai tongo. Borok nono nasingwi da tong na, naikhe bo hai khe tong? He, ang jokhon te suit tiyar khaiwi kanwi wngkoi tong phuru kwnwi kasai thango. Khoroknwi? Khoroknwi. Ako nono buphuru khe khorok bwswk borok tong? Aro tini emne 13 jona rok wngano. 13 jona hai rok? 13 jona hai rok wngano. Nono buphuru tam hin saibo? Borok hinma khe nwng tamo kusuko member song bai norok jogajog khai kam khaiya. O kok rok saka bokha. Hwnkhe ang to, ang borokno aphuru ang saka, khaina pha ang kharcha khai manliya, hwnkhe chwng ang chairman bai to ang kok salai thango. Hwnkhe koi ek jona tongwi mankha ang khai rigra khata. Emno noi jona kam khai rijak kha. Hwnkhe borok abono sao, nono accept khai manya, rang ri manya, nwng guardian hoite nwng rang ma rinai, o kok rok borok atwi hinwi sao. Jodi tumung, hwnkhe bo Pranoi sao, Pranoi sao, wngkha jodi tumung nwng party o ba jekunu jaga tumung sakai, nono nai nai nai, o kok rok jati rok hinwi sao. Hwnkhe ani abo kha do noksa, hwnkhe achu khale khatiya ta. Hwnkhe o kam khaima bo ang buini kuno nosto to ang khaiya. Hwnkhe ani bo bwsa tongo, bo bini bo cherai tongo, hwnwi ang khe o school no khaijak twi wngkha. Atwi simo. Hwnkhe nwng tam kok kwcharna muchung? Ang khai kok kwcharna muchung mano, kok kwcharna muchungma khe mwtwi sidu. Bo jekunu rajnoitik bang khaidi. Ang bo jekunu phano khaiyano. Hwnkhe janja hamjakmani khe ang kiya khaina muchungo. Ang khai i bubagra je khaijak jotwi khai. Ang i member pot mani ang imo khaimaya. Ang ahai ba ang khainai.